Passada lateral, pontinhos dois lados, duas repetições. Essa não. Essa não. Dos caras. Ai! Boa, Andrigo, boa, boa! Valeu, valeu, Rico, vamos! Mateuzinho, leva ele. Vem, Bidu! Chuta! Valeu, valeu, vamos, vamos! Pedido! Tem falta aqui no Ailton, aqui, ó. Tem falta no Ailton aqui, pô. Chuta! Tá só, calma que tá só! Capricha! Ai! Vai, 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 Bidu! Valeu, Bidu, valeu. Pega a bola, Bidu! Bora, bora, bora! Vai ter, Renan! Vamos! Ei, mão, mão, mão! Mão! Substituição do time do Guarani. Vamos que vai passar, capricha, Rodrigo! Vamos! Vamos! Ai! Fecha no segundo pau, pô! Estamos aqui trabalhando.